Aziya onoráre daháiyum górot mazé keéngorí cóhoze dui fatta burká cílon zai. Solon, ek nozore bídiyo gán sai aiyí. Añárattún foóiladi lagibó dui gos burkar hoor. Yíanoré aññí foóiladi uoror ek faátollái maf loir. Aññí foóiladi lambá maf loiyí 45 inci moto. Yárfore añárattún dak borabor haça foribó. Haça céc ói baade aññí nekafor maf loi haçi loiyí. Nekaf haça céc óile yárbaade añárattú nisor faát haçibollái maf luwa foribó. Maf borabor aññí bídiyot daháidde erimma gorí haçi luwa foribó. Ehón añárattú mutamuti burka haça céc. Ehón añára cíla cúru goríyum. Añárattú foóiladi nekaf cíla foribó. Cílai baade yíanoré uldhai fela foribó. Yárbaade forda cíla foribó. Cíla céc óile íin añárattú uoror faát ziyán asé, yíanot lagai diya foribó. Arekkán matár yían di dhañço óibollái aññí bídiyot daháidde erimma ekkán alada hoor cílai diya foribó. Íin lagai diya céc óile hooror ek hañsá cílai diya foribó. Aññí daháidde erimma gorí duní hañsá cílai diya foribó. Cílai diya óile dunú hañsá ek gorí cílai diya foribó. Yárbaade uoror faátor nisor hañra ziyán asé, aññí bídiyot daháidde erimma gorí hañsá cílai diya foribó. Ekbar cíla céc óile abár uldha gúraiyóne saf cílai diya foribó. Ehón uoror faát cíla céc. Abar ehón cílaiyum añára nisor faát. Nisor faát cílaite añáráttu foóiladi ekkán rocí cíla foribó. Yíanoré cílai baade uldhai fela foribó. Yábaade aññí daháidde erimma gorí rocír dunú matát alada hooror thura diyóne cílai diya foribó. Yárbaade añára keñilor hañsa ziyán asé yíanoré kuñsi hába foribó. Kuñsi hába céc óile alada ekkán hoor loiyóne kuñsi hábaiyé dé yíanor fúañre zura diya foribó. Yárbaade aññí daháidde erimma gorí hañsattún cílai diya foribó. Cílai diya céc óile dunú hañsa cílai diya foribó. Abar uggúa uldhai faldhai saf cílai diya foribó, zaáte cúndor dahái ar fore kúli nozagói. Cíla céc óile keñilor nisottún zura borabor 6 óite 8 inci moto acílaiya raká foribó, zaáte dhoóñr cóñço gorí findít fare. Ehón añárattún uoror faát ar nisor faát cílaiya céc. Tói onorá etókkon dóri deikkón keéngorí górot boói táki cóhoze dui fatta ola burká cíla zai. E bídiyo banaibólla añáráre modot goijjé Kemp Kurir Hasina Begome. Onorá sailé íbar hañsé zai cúndor cúndor hoor, tiri fis, burká, guru óite dhoóñr maincór hoor ókkol cílait faribán.